Bienvenidos a Goldgraf. Arranca la Bundesliga 23/24, una temporada increíble con un desenlace que nadie vio venir. 0-4 en Bremen, Kane estrena en Bundesliga, doblete de Sané. 2-0 en Wolfsburgo, Wind firma los dos. 1-2 en Hoffenheim, gol de Sayay. 3-2 en Leverkusen, Witt sentencia. 4-4 en Augsburgo, Cebancara doblete y penalti final. 5-0 en Stuttgart, Guirassy marca 2. 1-0 en Dortmund, Malen decide en el 88. 4-1 en Unión, Behrens firma un triplete. 1-0 en Frankfurt, Kolo Muani anota. 5-1 en Leipzig, Olmo y Openda repiten. 1-0 en Friburgo, Philipp marca en el 90. 1-1 en Bochum, Stoger y Malen. 2-3 en Heidenheim, penalti tardío de Kramaric. 1-4 en Darmstadt, doblete de Gosens. 1-2 en Colonia, Wind otra vez por partida doble. 0-3 en Gladbach, Boniface estrena con 2 goles. 1-1 en Maguncia, Marmaus empata en el 90. 3-1 en Múnich, Kane firma doblete. 2-2 en Dortmund, penalti tardío de Kleindienst. 4-0 en Bremen, Dux abre su cuenta. 3-1 en Hoffenheim, Brooks, Beyer y Skov marcan. 5-1 en Leverkusen, Boniface repite doblete. 2-2 en Augsburgo, Asano marca 2. 5-0 en Stuttgart, Guirassy vuelve con doblete. 1-2 en Gladbach, Tell decide en el 87. 1-1 en Frankfurt, debut goleador de Nkunku. 0-3 en Unión, Sesko entra y marca 2. 2-2 en Múnich, penalti de Palacios en el 90. 2-4 en Friburgo, doblete de Hummels. 2-1 en Wolfsburgo, Wind sentencia. 1-3 en Maguncia, triplete de Guirassy. 3-0 en Leipzig, Simons abre el marcador. 1-3 en Colonia, Beyer marca. 1-1 en Bochum, penalti de Stoger. 4-2 en Heidenheim, doblete de Dinksy. 3-3 en Darmstadt, Cebancara marca. 3-1 en Stuttgart, Guirassy llega a 10 goles. 7-0 en Múnich, Kane firma triplete y suma 7. 0-1 en Gladbach, Werner decide en el 75. 1-0 en Dortmund, Reus sentencia. 2-1 en Augsburgo, doblete de Demirovic. 0-2 en Unión, penalti de Kramaric. 2-1 en Bremen, Enigma marca el ganador. 4-1 en Leverkusen, Boniface suma 6 con doblete. 0-0 en Frankfurt, primer empate sin goles. 1-3 en Hoffenheim, marcan Reus y Ryerson. 2-0 en Wolfsburgo, Wind repite doblete. 0-3 en Maguncia, Grimaldo y Hoffmann anotan. 1-3 en Bochum, PLE con acento agudo afirma 2. 1-0 en Heidenheim, Beste decide. 0-2 en Colonia, doblete de Undav. 2-2 en Leipzig, remontada del Bayern. 4-2 en Darmstadt, primera victoria local. 2-0 en Friburgo, penalti de Grifo. 2-2 en Gladbach, Scully empata en el 88. 4-2 en Dortmund, marcan Brandt y Ryerson. 1-2 en Augsburgo, goles de Eskart y Kempe. 3-1 en Stuttgart, Guirassy firma triplete y llega a 13. 0-0 en Leipzig, primera portería a 0 para Bochum. 2-3 en Bremen, Beyer y Bulter anotan. 3-0 en Leverkusen, Boniface llega a 7. 3-0 en Múnich, doblete de Coman. 2-0 en Frankfurt, Nauf sentencia. 1-0 en Dortmund, Brandt marca el ganador. 2-1 en Friburgo, penalti de Grifo. 1-2 en Wolfsburgo, Grimaldo decide. 1-3 en Hoffenheim, goles de Marmaus y Nauf. 1-3 en Darmstadt, doblete de Openda. 0-3 en Unión, Guirassy llega a 14, sexta victoria seguida del Stuttgart. 1-3 en Maguncia, noveno gol de Kane. 3-1 en Colonia, Kainz convierte 2 penaltis. 2-5 en Heidenheim, Demirovic vuelve a marcar. 2-2 en Bochum, Kraus empata en el 90. 8-0 en Múnich, Kane firma triplete y suma 12. 2-0 en Bremen, Dux marca. 2-1 en Gladbach, PLE con acento agudo abre el marcador. 3-2 en Augsburgo, Engels decide al final. 2-3 en Stuttgart, gol decisivo de Skov. 6-0 en Leipzig, doblete de Openda. 3-3 en Frankfurt, doblete de Marmaus. 2-1 en Leverkusen, Hoffmann sentencia. 1-2 en Darmstadt, doblete de Asano. 3-3 en Friburgo, penalti de Grifo en el 90. 2-0 en Maguncia, marca Barreiro. 2-3 en Hoffenheim, doblete de Grimaldo. 0-3 en Unión, Marmaus firma 2. 1-1 en Colonia, empata Tietz. 0-4 en Dortmund, triplete de Kane. 2-2 en Wolfsburgo, marca Dux. 2-0 en Heidenheim, gol de Kleindienst. 4-0 en Gladbach, marcan Cebancara, Reich, Honorati y PLE con acento agudo a. 4-2 en Múnich, doblete de Kane. 1-1 en Augsburgo, empata Demirovic. 2-1 en Stuttgart, Undav y Guirassy deciden. 0-0 en Darmstadt, sin goles. 1-1 en Bochum, empata Selke. 4-0 en Leverkusen, abre Grimaldo. 2-2 en Bremen,
penalti de Dux. 3-1 en Leipzig. Marcan Simons, Openda y Baumgartner. 0-1 en Colonia. Kane marca el 18º. 1-1 en Friburgo. Empata Höller. 2-1 en Wolfsburgo. Noveno gol de Will. 0-3 en Bremen. Séptimo de Grimaldo. 4-2 en Dortmund. Marcan Füllkrug y Malen. 1-1 en Unión. Gol tardío de Volán, 10 sin ganar. 1-2 en Frankfurt. Doblete de Undav. 0-0 en Heidenheim. Bochum deja su portería a 0 fuera. 1-1 en Hoffenheim. Empata Skov. 0-1 en Darmstadt. Marca Selke. 2-1 en Gladbach. Penalti de PLE con acento agudo a. 2-1 en Leipzig. Openda y Poulsen anotan. 3-1 en Bochum. Goles de Osterhas y Bernardo. 2-0 en Stuttgart. Undav y Girassi marcan. 0-1 en Maguncia. Gregoritsch decide. 1-1 en Leverkusen. Empata Bonifaz. 2-1 en Augsburgo. Jensen y Yago marcan. 3-1 en Hoffenheim. Marcan Kramaric y Bebo. 0-1 en Wolfsburgo. Gregoritsch repite como héroe. 2-0 en Bremen. Sexto de Dux. 5-1 en Frankfurt. Marmaus y doblete de Dina Ebimbe. 3-2 en Heidenheim. Doblete de Mainka. 3-1 en Unión. Penalti de Volán, marca Hollerbach. 2-3 en Dortmund. Poulsen sentencia en el 90. 1-1 en Stuttgart. Goles de Führig y Witz. 0-0 en Colonia. Sin goles. 2-2 en Gladbach. Doblete de Reich. 0-1 en Maguncia. Segundo gol de Pieringer. 1-1 en Augsburgo. Marcan Demirovic y Malen. 3-0 en Bochum. Asano, paciencia y penalti de Stoger. 0-1 en Darmstadt. Mayer decide. 3-1 en Leipzig. Marcan Forsberg y Simakan. 2-0 en Friburgo. Goles de Gregoritsch y Sayay. 3-0 en Leverkusen. Bonifaz, Frimpong y Witz anotan. 3-0 en Múnich. Kane firma doblete y llega a 20. 1-1 en Bremen. Empata en Inma. 1-1 en Dortmund. Brandt abre, responde Vandenberg. 3-3 en Hoffenheim. Dobletes de Bebo y Eskar. 2-0 en Unión. Marcan Hollerbach y Fofana. 1-2 en Wolfsburgo. Kane alcanza 21 goles. 4-0 en Leverkusen. Triplete de Sick. 2-1 en Frankfurt. Buta y Koch en el descuento. 3-0 en Stuttgart. Girassi suma el 17º. 3-2 en Heidenheim. Marcan Dinksy y Kleindienst. 3-0 en Múnich. Doblete de Musiala. 0-0 en Friburgo. Sin goles. 1-1 en Maguncia. Empata Widmer. 0-1 en Augsburgo. Palacios decide en el 90. 0-1 en Leipzig. Gol tempranero de Nauf. 1-1 en Colonia. Marcan Selke y Beck. 0-3 en Darmstadt. Goles de Reus y Moukoko. 1-1 en Bochum. Stark empata en el 90. 3-1 en Gladbach. Doblete de Hack. 3-2 en Friburgo. Marcan Höller y Grifo. 1-0 en Bochum. Vero sentencia. 1-1 en Heidenheim. Autogol de Jens. 2-2 en Darmstadt. Justvan y Clarer al final. 0-4 en Colonia. Doblete de Malen. 2-3 en Leipzig. Marcan Tai y Hincapié. 0-1 en Múnich. Weiser decide. 1-2 en Gladbach. Engels marca el ganador. 1-0 en Múnich. Guerreiro decide. 1-0 en Frankfurt. Gol de Götze. 1-1 en Wolfsburgo. Marcan Paredes y Alido. 3-1 en Bremen. Penalti de Dux. 1-1 en Hoffenheim. Penalti de Kramaric. 2-3 en Augsburgo. Kane marca, doblete de Demirovic. 5-2 en Stuttgart. Triplete de Undav. 0-0 en Leverkusen. Sin goles. 1-0 en Unión. Marca Hollerbach. 3-1 en Dortmund. Triplete de Füllkrug. 0-0 en Heidenheim. Sin goles ante Dortmund. 3-1 en Múnich. Kane marca el 24. 1-3 en Friburgo. Goles de Undav y Führig. 0-1 en Maguncia. Dux marca temprano. 1-1 en Bochum. Penalti de Demirovic en el 90. 0-2 en Darmstadt. Doblete de Tella. 2-0 en Colonia. Marcan Alido y Tielman. 2-2 en Wolfsburgo. Doblete de Mayer. 2-0 en Leipzig. Anotan Openda y Sesko. 1-1 en Maguncia. Marcan Burkhardt y Gosens. 3-0 en Dortmund. Doblete de Malen. 1-2 en Bremen. Gol de Beste. 0-0 en Gladbach. Sin goles. 1-1 en Frankfurt. Responde Brostinski. 2-2 en Augsburgo. Marcan Openda y Sesko. 1-0 en Unión. Gol de Doeki. 3-0 en Leverkusen. Marca Grimaldo. 3-1 en Stuttgart. Mittelstadt, Levelin y Undav anotan. 1-1 en Hoffenheim. Penalti de Kramaric en el 90. 0-1 en Colonia. En Inma decide. 1-1 en Wolfsburgo. Abre Füllkrug. 1-0 en Maguncia. Marca Vandenberg, 11 sin ganar. 0-1 en Hoffenheim. Primer gol en Bundesliga de Aronson. 1-2 en Heidenheim. Marcan Frimpong y Adli. 1-2 en Darmstadt. Girassi llega a 18 goles. 2-0 en Leipzig. Gol de Openda. 3-3 en Friburgo. Doblete de Nauf. 3-2 en Bochum.
marca Asano, victoria sorpresa ante el Bayern. 2-1 en Leverkusen, Andrich marca el ganador. 1-1 en Bremen, empata Just Van, Darmstadt suma 16 sin ganar. 5-2 en Gladbach, gran victoria local. 1-1 en Stuttgart, empata Martel. 2-2 en Union, gol de Beste. 2-1 en Múnich, Kane firma 2 y llega a 27. 2-2 en Frankfurt, Marmausch empata en el 90. 2-3 en Dortmund, doblete de Beyer, Hoffenheim rompe racha de 9 sin ganar. 2-1 en Augsburgo, Engels marca el ganador. 2-2 en Friburgo, Joller empata al final. 1-1 en Maguncia, marca en Goumo. 1-4 en Bochum, gol de Openda. 1-2 en Heidenheim, anota en Kongo. 0-6 en Darmstadt, doblete de Demirovic, suma 14, 17 sin ganar. 0-2 en Union, abre a Adeyemi. 2-3 en Wolfsburgo, Guirassy firma doblete y llega a 20. 0-2 en Colonia, marca Grimaldo. 2-1 en Hoffenheim, doblete de Beyer, suma 12. 2-0 en Stuttgart, marca Guirassy. 8-1 en Múnich, triplete de Kane. 3-3 en Gladbach, doblete de Hack. 1-0 en Augsburgo, gol de Gouweleu. 2-0 en Leipzig, marca Baumgartner. 1-2 en Bremen, goles de Malen y Sancho. 1-2 en Bochum, Gregoritsch decide. 3-1 en Frankfurt, marca Götze. 2-0 en Leverkusen, asegura Champions League. 1-5 en Colonia, doblete de Openda, llega a 19. 1-3 en Wolfsburgo, doblete de Hakic. 2-0 en Maguncia, Burkhardt firma 2. 1-1 en Heidenheim, empata Dinksy. 2-5 en Darmstadt, Kane alcanza 31 goles. 2-1 en Union, Aronson marca el ganador. 0-3 en Hoffenheim, Guirassy suma el 22º. 2-3 en Friburgo, marca Sick. 3-1 en Dortmund, cabezazo de Hummels. 0-2 en Bremen, abre la Crua. 0-3 en Gladbach, marca Gregoritsch. 2-1 en Leverkusen, Sick decide en el 90. 0-0 en Frankfurt, sin goles. 0-0 en Leipzig, Maguncia frustra otra vez. 0-2 en Múnich, Adeyemi marca temprano. 1-1 en Augsburgo, empata Selke. 3-3 en Stuttgart, Guirassy llega a 23, doblete de Kleindienst. 2-2 en Bochum, doblete de Hoffmann. 1-1 en Frankfurt, empata Velikovic. 1-4 en Friburgo, doblete de Openda, suma 21. 4-0 en Maguncia, doblete de Lee. 3-2 en Heidenheim, doblete de Kleindienst. 0-1 en Union, penalti de Witz. 2-1 en Colonia, Waldschmidt decide en el 90. 0-1 en Dortmund, Stuttgart asegura Champions League. 3-1 en Hoffenheim, marca Weghorst. 1-3 en Wolfsburgo, gol tardío de Reich. 2-0 en Augsburgo, abre Tietz. 2-0 en Múnich, gol tardío de Müller. 1-2 en Gladbach, doblete de Savitzer. 4-1 en Maguncia, marca Burkhardt. 3-0 en Leipzig, Openda llega a 22. 1-1 en Bochum, Slotterbeck empata en el 90. 3-0 en Stuttgart, Guirassy suma 25. 0-1 en Darmstadt, decide Doan. 5-0 en Leverkusen, Leverkusen asegura el título. 3-1 en Frankfurt, gol de Marmausch en el 90. 1-0 en Wolfsburgo, décimo de Wien. 4-3 en Hoffenheim, triplete de Hack. 1-2 en Heidenheim, Leipzig asegura Champions. 0-2 en Colonia, abre Claret. 1-5 en Union, Kane llega a 33, doblete de Müller. 2-1 en Bremen, doblete de Dux. 1-1 en Dortmund, Dortmund confirma Champions. 1-1 en Friburgo, marca Burkhardt. 3-2 en Bochum, doblete de Stoger. 2-1 en Múnich, Kane firma doblete y suma 35. 1-2 en Friburgo, la Crua decide en el 90. 0-3 en Augsburgo, penalti de Dux. 4-1 en Leipzig, abre Openda. 2-2 en Leverkusen, Andrich empata en el 90. 0-0 en Gladbach, sin goles. 1-1 en Maguncia, penalti de Kainz en el 90. 0-1 en Darmstadt, Darmstadt desciende. 1-1 en Hoffenheim, empata Kramaric en el 90. 3-0 en Wolfsburgo, Wolfsburgo asegura la permanencia. 2-2 en Bremen, Bremen se salva. 5-1 en Dortmund, doblete de Moukoko. 3-1 en Stuttgart, Katompa MV marca en el 90. 0-0 en Colonia, sin goles. 3-4 en Union, Bochum gana el duelo de 7 goles. 1-5 en Frankfurt, penalti de Bonifaz. 1-1 en Heidenheim, Heidenheim asegura la salvación. 0-1 en Augsburgo, Guirassy llega a 26. 1-1 en Friburgo, abre Doan. 1-1 en Gladbach, décimo gol de Hack. 1-1 en Leipzig, empata Sesko. 3-2 en Colonia, Colonia desciende. 3-0 en Maguncia, Maguncia se salva con goleada. 0-6 en Darmstadt, doblete de Beyer en la paliza. 2-0 en Múnich, marca Goretzka. 0-5 en Bochum,
Grimaldo sentencia en el 90. 1-3 en Wolfsburgo, marca Burkhardt. 4-1 en Bremen, gol tardío de Smith. 4-0 en Dortmund, gol de despedida de Reus. 4-2 en Hoffenheim, triplete de Kramaric. 2-1 en Leverkusen, abre Bonifaz. 2-2 en Frankfurt, penalti de Marmaus. 4-0 en Stuttgart, doblete de Guirassy, llega a 28. 4-1 en Heidenheim, doblete de Dinksy. 2-1 en Union, Averer decide en el 90. Bochum remonta el 0-3 de la ida, gana 3-0 en la vuelta y se salva en penaltis, 6-5. Leverkusen campeón invicto, Stuttgart sube al segundo puesto. Bayern cae al tercero pese a los goles de Kane, Leipzig completa el top 4, Heidenheim debuta en Europa, mientras que Colonia y Darmstadt descienden. Gracias por ver Goalgraph. Si te gustó el vídeo, dale like, compártelo y suscríbete para más resúmenes de temporada.